milomagno maiko fa tsisy diso misy trano any mahita so fanetitsika nefa tandremo sa tsy maikany sa tsy taitrany fara mety indray de hopaiko any misy foray tenaty rehefa maty izy mampamangy misy fomba fipozy hoe ok on verra la suite meke Kono hoe ho tianao Fagnezakao ty nangina fa tsy fantatrao Ankehitriny anefa nangatsika ny hafanana Tsy afaka nitazonao fandora tsy tamana Liendrikao mipetraka to lasa tsy tawary Tsy koa de tsisy didy fa aleoko manalaza Rabandohatrinao tsy ataoko akarary fo Orovoara goodbye fa tsy de ilainako Betsaka ny sipa fa fa ihany ko ny aty Betsaka ny tsara fa tsy ratsy ko ny aty Masaky anaty vape na koa any anaty revy Tiako mbony vavanao fefa tsisy mieny Rehefa zay izy de zay Rehefa tiao izy de mbay Kombinao izy okay Rehefa otrotry zay Ianao io motherfuck Ianao io mapitsoka Ianao io